Oyun başlıyor. Katil oyununun perde arkası. Bu film, izleyiciyi koltuklarına mıhlayacak bir gerilim sunmayı vaat ediyor. Katil oyunu, bizi şiddet dolu bir hayatla boğuşan, deneyimli bir tetikçi olan Joe Flood'un dünyasına götürüyor. Joe, karanlık geçmişiyle yüzleşirken, izleyiciyi de kendi içsel çatışmalarına çekiyor. Joe, ölümcül bir teşhis aldığında tartışmalı bir ötanazi programını seçiyor. Bu karar, onun hayatını kökten değiştirecek bir dizi olayın fitilini ateşliyor. Ancak teşhisin bir hata olduğunu keşfettiğinde, dünyası alt-üst oluyor. Bu beklenmedik gelişme, Joe'yu hayatta kalma mücadelesine sürüklüyor. Bir anda kendini eski meslektaşları tarafından hedef alınmış halde bulan Joe, ölümcül bir hayatta kalma oyununa sürükleniyor. Her adımda, geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalıyor. Peşindeki kişileri alt etmek ve komplonun ardındaki gerçeği ortaya çıkarmak için yeteneklerine ve kurnazlığına güvenmek zorunda. Joe'nun zekası ve deneyimi, onu bu ölümcül oyunda bir adım öne çıkarıyor. Filmin öncülü, kağıt üzerinde ilgi çekici olsa da, vasat bir uygulamadan mustarip. Senaryo, derinlikten yoksun ve karakter gelişimi zayıf kalıyor. Hikayeyi kurmak ve heyecan verici aksiyon sekansları sunmak arasında denge kurmakta zorlanan tempo, düzensiz hissettiriyor. Bu dengesizlik, izleyicinin dikkatini dağıtıyor. İzleyici, karmaşık bir suikastçı ve gölge organizasyonlar dünyasıyla tanıştırılıyor. Ancak bu unsurlar tam olarak işlenemiyor. Film, bu unsurları tam olarak ete kemiğe büründürmekte başarısız oluyor ve izleyiciyi daha fazlasını isteyerek bırakıyor. Sonuç olarak, katil oyunu, vaat ettiği gerilimi tam anlamıyla sunamıyor. Kan ve vahşet, kanlı bir açmaz. Aksiyon filmleri genellikle şiddet tasvirleriyle kendilerini gösterir. Ancak katil oyunu, kan ve vahşetin ikna edici olmayan tasviriyle sınıfta kalıyor. Özellikle sahte kan olmak üzere özel efektler, dikkat dağıtıcı bir şekilde gerçekçi değil. Aksiyonun yoğunluğunu artırmak yerine, filmin genel inancını baltalıyor. Ayrıntılara gösterilen bu özensizlik, aksiyon sekanslarına büyük ölçüde güvenen bir filmde, özellikle sarsıcı. İzleyici, dövüş sahnelerinin gerçekçiliğine tam olarak kendisini kaptıramadığında, duygusal etki önemli ölçüde azalıyor. Sonuç, heyecan verici olmaktan çok karikatürize hissettiren bir dizi aksiyon sekansı. Kesik kesik bir yolculuk, katil oyununda kurgu hataları. Katil oyununun en göze çarpan kusurlarından biri kurgusunda yatıyor. Film, anlatının akışını bozan ani geçişler ve kesik kesik sekanslardan mustarip. Sahneler kopuk hissettiriyor ve bu da izleyicinin hikayeye tam olarak dahil olmasını zorlaştırıyor. Kurgu sorunları, özellikle hızlı kesmelerin ve titrek kamera çalışmasının heyecan yerine bir kaos hissi yarattığı aksiyon sekansları sırasında fark ediliyor. Dövüş koreografisinin becerisini ve hassasiyetini vurgulamak yerine, kurgu seçimleri genellikle aksiyonu gizleyerek izleyiciyi şaşkın bırakıyor. Bir gerilim senfonisi, film müziğinin kurtarıcı özelliği. Eksikliklerine rağmen, katil oyunu şaşırtıcı derecede etkili bir filmin müziğinden büyük ölçüde faydalanıyor. Müzik, gerilimi ve tansiyonu artırmak için ustaca kullanılıyor ve sürekli bir tehlike ve belirsizlik atmosferi yaratıyor. Film müziği, elektronik unsurları, orkestra notalarıyla sorunsuz bir şekilde harmanlayarak, benzersiz ve akılda kalıcı bir ses ortamı yaratıyor. İster kalbinizin ağzınıza geldiği bir kovalamaca sahnesi, ister gergin bir çatışma olsun, müzik her anın duygusal etkisini güçlendirerek, izleyiciyi koltuğunun ucunda tutuyor ve heyecanı dorukta yaşatıyor. 5. Bölüm, Bullet Train ve Katil Oyunu, iki aksiyon komedisinin öyküsü. Aksiyon ve kara mizahı harmanlayan Katil Oyunu, 2022 yapımı Bullet Train ile karşılaştırmaları davet ediyor. Her iki filmde izleyiciyi güldürürken, aynı zamanda gerilim dolu anlar yaşatmayı hedefliyor. Her iki filmde, tehlikeli suikastçı dünyasında yol alan yıldızlarla dolu oyuncu kadrolarına sahip. Bu oyuncular, karakterlerine hayat vererek izleyiciyi hikayenin içine çekiyor. Ancak Bullet Train, katil oyununun töz stumble ettiği noktada, özellikle karakter gelişimi ve uygulamada başarılı oluyor. Bullet Train, karakterlerin duygusal derinliklerini ve ilişkilerini daha iyi işliyor. Bullet Train, her biri kendine özgü motivasyonları ve geçmiş hikayeleri olan renkli, ilginç ve akılda kalıcı suikastçılardan oluşan bir topluluğa sahip. Bu karakterler,
izleyicinin ilgisini sürekli canlı tutuyor. Buna karşılık, katil oyunundaki karakterler az gelişmiş ve tek boyutlu hissettiriyor. İzleyiciyi gerçekten etkileyecek derinlik ve karmaşıklıktan yoksun. Bu da filmin genel etkisini zayıflatıyor. 6. Bölüm. Bautista'nın kasları, Butella'nın parlaklığı, performans incelemesi. Galaksinin koruyucuları ve Dune'daki rolleriyle tanınan Dave Bautista, Joe Flood rolünde fiziksel olarak heybetli bir performans sergiliyor. Ancak senaryo, oyunculuk yeteneğini sergilemesi için ona yeterli derinliği sağlamakta başarısız oluyor. Bautista hem kırılganlığı hem de yoğunluğu iletme yeteneğine sahip, ancak bu nüanslar filmin karakterin basitleştirilmiş tasvirinde kayboluyor. Öte yandan Sofia Boutella, gizemli suikastçı Luca rolünde parlıyor. Boutella, rolüne büyüleyici bir yoğunluk getiriyor ve acımasız katil ile savunmasız kadın arasında zahmetsizce geçiş yapıyor. Onun performansı, genellikle karizmadan yoksun hissedilen bir filmde öne çıkan bir nokta. 7. Bölüm, Katil Oyunu, aksiyon türünde iskalanan bir atış. Katil Oyunu, ilgi çekici öncülüğüne ve yetenekli oyuncu kadrosuna rağmen potansiyelinin altında kalıyor. Film, düzensiz temposu, ikna edici olmayan özel efektleri ve kesik kesik kurgusu ile tökezliyor. Film müziği olumlu bir özellik olarak öne çıksa da, filmi sayısız kusurundan kurtarmaya yetmiyor. Aksiyon türü, akılda kalıcı ve heyecan verici yapımlarla dolu, ancak Katil Oyunu kalıcı bir izlenim bırakmakta başarısız oluyor. Bir aksiyon komedisi olarak öne çıkacak zeka ve özgünlükten yoksun ve yüksek riskli bir suikastçı geriliminden beklenen, gerçekçi heyecanları sunmaktan uzak. 8. Bölüm. Boşa harcanan potansiyel, çevrilirken kaybolan bir hikaye. Katil Oyununun en hayal kırıklığı yaratan yönlerinden biri de, öncülünün boşa harcanan potansiyeli. Eski meslektaşlarıyla savaşırken kendi ölümlülüğüyle yüzleşmek zorunda kalan bir suikastçının fikri, kefaret, kimlik ve gölgelerde geçen bir hayatın sonuçları temalarını keşfetmek için olasılıklarla dolu. Ancak film, bu temaların sadece yüzeyini çiziyor ve bunun yerine jenerik aksiyon klişelerini ve tahmin edilebilir olay örgüsü değişikliklerini seçiyor. Sonuç, yüksek oktanlı bir aksiyon gerilimi bağlamında daha incelikli ve düşündürücü bir hikaye anlatmak için kaçırılmış bir fırsat. 9. Bölüm, bir umut ışığı, beklentileri karşılayan aksiyon sekansları. Kesik kesik kurgu genel izleme deneyiminden uzaklaştırsa da, Katil Oyununun birkaç iyi çekilmiş aksiyon sekansı içerdiğini kabul etmek önemlidir. Dövüş koreografisi, acımasız bir verimliliği sergiliyor. Filmin kinetik enerjisinin parladığı anlar var. Bu sekanslar, çok az ve seyrek olsalar da, filmin ne olabileceğine dair bir fikir veriyor. Yönetmenin ilgi çekici aksiyon sahneleme yeteneğini gösteriyorlar ve izleyiciye daha sıkı bir senaryo ve daha cilalı bir kurguyla neler başarılabileceğini merak ettiriyorlar. 10. Bölüm, Son Karar, aksiyon gerilim türünde unutulur bir yapım. Bu bölümde, aksiyon ve gerilim türünde bir film olan Katil Oyununu inceliyoruz. Katil Oyunu, sonuç olarak aksiyon gerilim türünde unutulmaya yüz tutmuş bir yapım. İlk bakışta ilgi çekici görünse de, derinlemesine incelendiğinde birçok eksiklik ortaya çıkıyor. Umut vadeden bir öncül ve yetenekli bir oyuncu kadrosuna rağmen, film sayısız kusurunun altında eziliyor. Yönetmen ve oyuncuların çabalarına rağmen, senaryonun zayıflığı ve karakter gelişiminin eksikliği, filmi geride bırakıyor. İkna edici olmayan özel efektler, kesik kesik kurgu ve az gelişmiş karakterler, filmin tam potansiyeline ulaşmasını engelliyor. Bu unsurlar, izleyicinin filme tam anlamıyla bağlanmasını zorlaştırıyor. Film müziği ve bir avuç iyi çekilmiş aksiyon sekansı umut ışığı sunsa da, bunlar filmin genel eksikliklerini telafi etmeye yetmiyor. Müzik ve aksiyon sahneleri, filmin diğer zayıf yönlerini örtbas edemiyor. Katil Oyunu, yıldızlarla dolu bir oyuncu kadrosu ve iddialı bir öncülle bile, gerçekten ilgi çekici ve akılda kalıcı bir sinematik deneyim sunmada uygulamanın anahtar olduğunu hatırlatıyor. Bu film, sinema dünyasında kalıcı bir iz bırakmak için daha fazlasına ihtiyaç olduğunu gösteriyor.